Hoi nō te iwi, kaua e tuku i te hamuti ki runga i ō mātou whenua tapu, ki roto rānei i tō mātou awa. Koirā te whakatumatuma a te rōpū utu rēti ki ngā kaunihera o Te Wairoa me Te Matau-a-Māui. I te marae o Kahungunu te Kōti Taiao e whakarongo ake ana ki ngā tāpae kōrero i te rā nei. Kei a Irena Smith ngā whakamārama. Ko te iwi kāinga o Te Māhia e kōkiri nei i ō rātou whakahē ki te tūkinotanga o ō rātou whenua. Because they want to build sewage ponds in the headwaters of the Whangawehi River. It doesn't matter that it doesn't leak. It doesn't matter how well it's built. The fact that there are sewage ponds being built in the very source of the Whangawehi River. Kua toru rā tēnei take e whakawāngia ana e te Kōti Taiao. Nō te rangi nei i whakapuaki mai ai ngā hapū i ō rātou whakaaro i runga i te marae. He whenua tapu katoa reira, ara ko te awa anō hoki ka noho ka haere i roto Whangawehi, ara kei reira mātou a mātou kai moana e aha katoa ana i roto tērā. Koirā te whakahē. Kei te pā tēnei take ki te tukunga o ngā tiko a te hunga manene o Te Māhia ki runga i ngā whenua, ki roto hoki i te awa o Whangawehi. One of the big misconceptions on this project is that we're applying wastewater to Te Awa o Whangawehi and kao, um, not true. The, the consent we are seeking is such that if we were to do that, we, we're, we're outside of our consent and, and the regional council would have a legal obligation to, to prosecute us on that basis. Ka whakatakotoria ngā paipa tiko ki runga i ngā maunga o Ngāti Hikairo, ki tērā taha ki tētahi wāhi whakatika i ngā wai paru, arā ki te waha o te awa o Whangawehi. And they say it's going to go through and be treated by the land, but it's still whenua. They're still spraying uh, effluent on whenua. That'll make us tangata whenua tiko. Ehara tēnei i te wā tuatahi i whakatakoto mahere ai te kaunihera hei tuku i ngā tiko nei. Heoi i whakahētia te mea tuatahi e Ngāti Rākatō. He ōrite te whakahē i tēnei wā, ēngari kua tukuna mā te Kōti Taiao hei whiriwhiri. Haramai tonu i runga te kaupapa, i ō rātou ake kaupapa, tō rātou ake mana, te whakaputa o ā rātou whakaaro, ā rātou kōrero i te, i roto i ēnei āhuatanga, i roto i tēnei kōti whakawā mō te taiao. Riu o Whangawehi tērā i te matua. Ko te tikanga ka haere tonu ngā whakawā mō te roanga ake o te wiki. Irina Smith, Te Karere.